ba bui ba batla ge la amela hanga pe ka jeno mme ke a dumedisa hohle mo re hona teng ka le tsema tsa Jesu Kriste mo re ke gona tlanga o finyana amen mme ha o dumedisa ka jeno ke yana wa ha mehla se iswa mo kuledi wa mpholle motlo ye motona mme ha ke mo fela ka jeno mmuya ka tanye ke tsamaya le ntate Takalimane Marumo pela ka mona ate Marumo ke go pala te o dumedisa ba bui ntate Ke kopa ho le dumedisa babui ba kgabane ba Sesotho Sermons and Programs. Morena a tla be le lona, a tla be le nna ha re ithuta ditaba tsena tsa kajeno tseo e leng dikgalemo, e leng dikomelo, e leng dikgothatso, e leng le ho supisa tsela ha hae. Ke a leboha. ha le ba he ba bui ka tang ha sa tshwe gore he wa ge go bona o teng mme mo yo ka tang he go pa he hohle mo teng he share link ena ya Facebook ka bona o share ena ya YouTube he e le hore ba sa shebellang hana jwale ba hlokomela hore he se re teng ka jeno mme ke kopa hore mo ya ka tang tse senyana go he ke bontshe fela hore hohle mo shebetse hona teng o ka wa Facebook ka YouTube ngola mono he potso tsa hao ha e ba tlatsetso di ngole mono ha e ba le kopo e kgethehile ya thapelo ya yona e ngole mono he e tla ha morao ha ebe ka tsa ka ntse re tla di sebetsa ha mo ya ka tehang mme ka o shora di kopo e tse thapelo e le ona temo ntate Marumo anda no nka soya na tswele pele ka thaba ka jeno ntate Marumo ke kopa ka pele ntate Re a rapela. Ntate ya mosa. ntate Modimo kha le wa ta bona hanga ka jeno ka mohlanka wa ta bona o mo kgethile ntate Modimo ka jeno we ntate bona a tlo fana ka lentswe ntate Modimo ntate ja kopa ja rapela hlema ntele pele me o hala ta bona a be teng mahareng a bona ta bona ka jeno utlwang tswa ntate Modimo ntate bona rapela bohle ntate tokoloho e ba maphelong a ntate Modimo ba o ntate ba thusa ho fola ntate Modimo ntate ba imotse ntate ke matshwenya fa sena ntate bona go bala di kile kwa di mole ntate Modimo bona ba bona mahaolle ka tloha ntate Modimo ntate kgetele pele na jwale me o hala ka sebaka ya Jesu Kriste rapela amen Amen. Amen. ntate ke kopa mohlaka Modimo tsela pele ke tla go tsamana mme ha ke tello mandate ke a leboha Ke a leboha ntate. Ke a leboha ntate. Re se re etseditswe thapelo, re se re dumedisitse. Ke kopa fe ka potlako e kgolo re tle re shebe ditaba tsa rona bukeng ya rona ya Jeremia kgaolo ke 32. Re tlo qala go bala ka temana ya 31 ebe go fihla temaneng ya 34. Sehloho sa rona ka jeno ke ditaba tseo re lekang ho sheba hore na kelello e be le kae ha motho a rutwa hona ebe o etsa ho fapaneng. Sehloho sa rona se ituletse mono fela hona thuto ye e fapaneng le eo ke lefileng yona e ke leng Jehova a buang le fuwe ke mang hobane motho ha ka ba rutwi ntho ebe o etsa e fosahetseng a sa ka a mamela hore na thuto e fosahetseng o e tsebella kae. Re tlo ipotsa ditaba tsena hore na Jerusalema, Israel, setjhaba sa Modimo, ba Kreste, thuto tse fapaneng le tseo Modimo a re rutileng tsona tseo re seng re phela ka tsona di tswa kae. Re batla ho fumana le moya o susumetsang ho re etse dintho tse fapaneng le tseo re di rutuweng. Jwale Jeremia o ngola ditaba tsena tse Jeremia di ngolang ke lentswe le morena Modimo a kileng a le tlisa ho Jeremia a mo hlokomedisa hore a tla hlokomedisa setjhaba sena sa habo sa Israel hore ka lebaka la kgalefo eo Modimo a seng a le ho yona ka lebaka la bobe le bokgopo ba Israel, Modimo o tlo e tlohella matsong a bakalte matsong a Nebukadnezar a inehele a ise kgole ho. Jwale mantswe ao ke batlang re a bale a hla temaneng ya 23 o mong le 34. Yona e baleha ka mantswe ke yana temana ya 31 Jeremia chapter 32. Hobane motse ona o nnile wa hlahisa bohale le kgalefo ho nna ho nka mohla bao ahileng ho fihlela tsatsing lena hore ke tle ko tlose pontsheng ya ka
ka baka la bobe kaofela bo bana ba Iseraele le bana ba Bajuda ba kileng ba bo etsa ba tle ba mphepetse e le bona le marena a bona le baholo ba bona le baprista ba bona le baprofeta ba bona le batho ba Bajuda le baahi ba Jerusalema ba nneile seholoholo e seng sefahleho. Nkile ka nna ka ba ruta ke ntse ke etsa ke tsoha e sale ho sasa go ba ruta ba mpa ba se ka ba mamela hore ba amohele kgalemelo, empa ba beile manyala a bona ka tlung eo lebitso la ka le bitswang hodima yona ba tle ba e silafatse. Ke rata mona mo Morena Modimo a hlokomedisang setjhaba sa hae, a hlokomedisang Jeremia hore o tsebe ke ne ke phehella ho se ke tsoha le ho tsatsa letsatsi le tjhabang le dikelang ho ruta Jerusalema, ho ruta Israele thato eo e leng ya ka. Ke makala ka jeno ha ba etsa ho fapaneng, athe ke ka kgetho ya bona ya ho furalla ditaba tseo ke neng ke ba ruta tsona, athe ha ba e ka tsona mo ba inyatsang fela kgalemelo. Motho eo e leng titjhere ka mosebetsi hangata ha a fana hlahlobo hobane a ba rutile, o kgopiswa ko bona ba fana ka dikarabo tseo a sitwang le utlwisisa hore ebe ba di nka kae. Jwale mo Morena Modimo a buang le Jeremia teng ko mo hlokomedisa hore setjhaba sena ha se tlameha se nshebe mahlong, se mmamele hobane ke phehella ho sasa le ho sasa ho ba ruta. Ba mfuralla ba ntima sefahleho ba mpha seholoholo kapa mokoko. Jwale re tlo sheba mo Morena Modimo a ratileng ho ruta ditjhaba tsa hae ka mekgwa yohle, ka dihlopha tsohle tsa batho. Hobane mona mo re balang teng re se re fuwa mefuta yohle le ya batho ba maemo ba neng ba fumaneha ka hare ho Jerusalema ka nako eo. Hobane re newa marena, re newa baprofeta, re newa baprista, re newa baholo, re newa Bajuda, re newa le bohle ba ahileng Jerusalema. Jwale ha re hopole nna lona re mathele moo motho ya bitswang Paulus a seng a ruta banna ho ba Galata kgaolo ya 5 hore lona banna ke Thuto ntho ratang basadi ba lona jwalo ka Kriste a ratile kereke ya ba e shwela. Empa nna lona re a tseba ka jeno banna hona le ho etsa seo ba se rutweng ke Modimo, ba etsa ho fapaneng, e leng ha ho hlekefetsa basadi, e leng ha ho feba, e leng ha ho bolaya basadi bao e leng ba bona, ho sotla basadi bao bona. Thuto eo banna le nkaka Modimo ke phehella ho sasa le ho sasa ho fa batho thuto, ba tsoha ba etsa ho fapaneng. Basadi ka mokgwa o tshwanang ba rutwa hona ke yena Paulus, lona basadi ikokobelletseng banna ba lona. Basadi ba kajeno ba ona rena re phelang le bona ke basadi bao lefatshe le ba rutang hona le ditokelo tsa ho etsa ntho ba e ratang, ho fapana le seo ba se rutuweng. Lona basadi thuto eo le nkaka Modimo ke sa tla ke neele Jerusalema kgole hobane ba bang ba rona re le batho ka Sesotho ho thwe ka nako enngwe ha ditsebe di hana motho o tla utlwa ka letlalo. Morena Modimo o beha setjhaba sa Israele kgole ho ntla sa kgatello ya Nebukadnezar. Ba ya mono bo khumamela mefuta yohle ba hae bana batho ha ba le mofuthung ka moelong ya Modimo ba itebala. Batho bana ba kgetha hore ba itebale empa Morena Modimo ba file thuto. Re a feta. Morena o ruta banna le basadi ho rapela. Jwale ke a e rata ka mo Mateu a e behang ka teng hobane ke bona barutwana ba Morena Jesu ba reng ho yena Rabi, re ruta ho rapela. O a ba ruta ho rapela ntate a rona ya mahodimong. Lebitso la hao le halaletswe, mmuso wa hao o tle, thato ya hao e etswe lefatsheng mona jwalo ka ha e etswa lehodimong. Jwale thapelo e tswela pele e re o re tshwarele melato ya rona jwalo ka ha re tshwarela ba re sitetswe. Ka jeno banna le basadi ba rutuweng ho rapela jwalo ba ikana ka hore ba keke ba tshwarela batho ba ba sitetsweng, ba kampa ba kopana le thuto ye ke ya Mang.
Hobane thapelo yeo Jesu a e rutang barutwana ba hae ke e reng? O re tshwarela jwalo ka re tshwarela. Banna le basadi ba phelang nakong ya ka le ya hao ba hlapanya ka hore ba keke ba tshwarela batho, ba kampa ba shwa, re kampa go kopana diheleng. Thuto e a thekiana eo ba yang ka yona. Thuto ena ke ya mang eo re yang ka yona? Hobane ya Jehova thuto ke e reng? Tshwarela moena hao ha o foseditse, mamellanang le jarelane mofokolo. Batho ka jeno ba ikana ka hore ba ke ba tshwarela batho. Motho hore yena ke ba etsuwa jwalo ke mora mang, ke ngwana wa mang ho fihlella ebile a bolaile motho a sita ho tshwarela. O no e rutwa ke mang ya hore o ke wa tshwarela motho? Re tswela pele. Morena Modimo o ruta setjhaba sa Israele ditaba tse ngolwang ke Moshe bukeng ya Deuteronomy kgaolo ya botshelela. Jwale hona mono Israele se hore letsatsi le tjhabang le dikelang, ditaba tsena tsa molao ona di ngolwe kelellong ya hao. Jwale Morena Modimo o etsa ka bongore, jwale wena o tlo o di ruta meloko yohle ya hao, e leng bara ba hao le bara ba hao, e leng meloko yohle e tla tla ka mora hao le ditlolo tsa hao. Temaneng ya botshelela o so thwe ditaba tsena o di rute bana ba hao, e ka ba wa tsamaya kapa wa robala kapa wa tsoha, o ba rute tsona ka mehla le ka mehla. O ntumela ha ke re ho wena, re phela nakong eo banna le basadi ba tswetseng mathekeng a bona, ba neletseng bana televisioneng ho ba ruta ho fapaneng le ka Deuteronomy. Batswadi ka jeno ba phathahantswe ke dinthwana-thwana, dintho tsa bona, dintho tsa lefatshe. Ha ba phathahangwa ke hona ho Modimo a itseng o phathahane hore ngwana hao wa tla holele tshabone le ratong la Modimo, o phathahane ho mo ruta ditaba tsa Modimo. Banna le basadi ka jeno ba etelletseng malapa pele ba na le metsotso e ka tlase ho e 5 ho etsana le taba tsa thapelo. Ha ba iphi nako ya ho ruta bana ba bona. Jwale lefatshe ka bokgopo ba lona le ruta bana ba bona bokgopo bo fapaneng le lerato le Modimo a batla ba ruta. Mme ba ipuelella banna le basadi ba tshwanang le nna le wena. Re re ha re na nako. Bophelo ba ga jeno ha o batle motho a robetse, bo batla motho a dulang a tshwere ka tshwere ka matsoho. Modimo hore e ka ba wa tsamaya, e ka ba wa tsoha kapa wa robala. Ditaba tsena tse ngotsweng bukeng ena o di rute bana ba hao nyene le bosiu. Empa bana ka jeno re ba ruta dipopaye. Ke ka mokgona ha o fihla ka ntle o kopana le bona ba bapala bana, ntho e ba tsebang ho etsisa ke television ho feta temana. Ntho e bana ba tsebang ho etsisa ke lenaneo la television ho feta sefela sa kereke. Mme batswadi bile ba nahana ka ha ba etse jwalo, ka bo bona batswadi ba ya lebenkeleng, ba reke thepa ena, ba fetele pele lebenkeleng, ba qhwaelle mananeo, ba patalle mananeo ana ka hare ho television ya bona, ebe ba beha television ka tlung ka moo phomolwang ka teng, ebe ba e fa bana. Ha re botswa re ha se ka re ruta bana dintho tseno, bana bana re tsena ba di nka kae dintho tsena. Ke hobane bana kelello ya bona e nkang ho phathahane diabolosi ho ba ruta ho etsa ho fapaneng. Hobane banna le basadi ka jeno ka lebaka la dikoloto tse ba keneng ho tsona tsa matlo le dikoloi le di-fashion tsa diaparo tse turang, ba tlameha ho sebetsa mesebetsi e mmedi kapa e meraro. Motho a theohele ho tloha hoseng ka hora botshelela ho fihlella ka hora ya 10. O kopana le bana fela hoseng, ha ba dumedisa ha bile a feta. Empa kelello tsa bana bao di ntse di sa fumane thuto ena. Thuto eo ya hore o phathahane ka dintho tse fapaneng tse Modimo a itse o phathahane ka tsona nyene le bosiu. O eng ka kae? Ke eng ka kae? Re eng ka kae ba Kreste?
re nka kae Basotho ha re lemohe ke eng go Morena Modimo o batla hore bana ba hae ba holele tshabo le leratong la hae. Re a bukeng ya diprofebia ho yona teng re tlotla re bala kgaolo ya boraro mona mo ngotsweng teng diburu profobia ho hlohlahiswa tshobotsi e nngwe e fapaneng ya batho ba rutuweng. Ho na le mofuta re ba ile ka mofuta o rutuweng o kgetha mosietsi ka bomo fela ka ho furalla thuto ya Modimo. Batswadi lapeng mana ha o ka etsa phoso wa utlwa ho ditaba tsa hao di tlile ka pelo lelapa wa botswa hona o rutuwe ke mang hobane ha Marumo mona ha re etse tje. Le Morena Modimo o na le tokelo e tshwanang ya ho botsa hona o rutuwe ke mang ntho bana ke ya ho ruta thuto e jwang. Fela go kopana le mofuta o fapa batho mona ona ke o tjena mona mo diprofebia di ngotsweng teng ke mofuta o reng ha Modimo o ruta ba batle ho sebedisa bohlale ba bona ho utlwa hore na thuto ya Modimo e etsa kelello. E re ha ba utlwa e sa etse kelello bohlaleng ba bona ba e furalla. Ke mofuta o bedi o re yang ho re a bala diprofebia kgaolo ya boraro do bala temana ya bohlano fitlhella ya bosupa re ntano sheba taba tse ere o tshepe Jehova ka pelo ya hao yohle o se ke wa itshepa hlalefo ya hao o mo kenye mererong ya hao yohle mme o tla o tsamaisa ditseleng tsohle tsa hao o se ke wa ipona bohlale thaba Jehova o sesefe bobe. Re phela nakong eo ka jeno lefatshe le rutang ebile le rutanang hore ha se Modimo ya ntseng dintho tsena tse teng modimo lefatshe hobane ha o etse kelello ho bona hore be Modimo di entse empa ke Modimo a itseng nna ho fapana le motho ke Modimo nkeke ka etsa leshano mme o ka mfapanya le medingwana e meng ka hore nna ke entse tlholeho yohle e teng. Bona le banna le basadi ka jeno ba re utlwa le ntho e sa etseng kelello hore be Modimo e ka ba hona le ntho e bitswang Modimo hodimo mane e laolang. Jwale ho se etseng kelello ho ha ditaba tsa batho ke mo banna le basadi ha Morena Modimo a re ngwana a kgalengwe ka leswai hobane bohlanya bo tlamelletswe pelong ya ngwana. Ba e dulela fatshe di-meeting le dikopanong tsa United Nations ba re nthwena ha e etse kelello ebe bana ba tlohella ba itaola ebe diabolosi o kenya letsoho la hae ho ba ruta thuto eo leng ya hae hobane yena ha ema fela ke mo banna Morena Modimo a buang le bona ka moshe bukeng ya Levetike wena monna o tlo se ka ba robala le monna e mong jwalo ka ha o ka robala le mosadi ba dula diphuthehong tsa matjhaba a kopaneng ba re ntho e Modimo ya buang ha e etse kelello ha ngole melao e lokollang batho ba etse dintho tse etsang kelello ke bohlale ba batho jwale Modimo a botsa e rutuwe ke mang ya go monna ka go bala monneng e rutwa ke mang ya go mosadi a ka go bala mosading jwale mo diprofebia mona monna ya bohlale wa bolela o laya batho o se ka ba botshepa bohlale bono ba ga temana e tjho jwang empa re ka jeng batho ba tshepa bohlale ba batho ka ho di dikolong mana ha o ngola o tla bua ho thwe motho o boele o ngole hore na ditaba tsena maikutlwana o a nkile ho ga ditsebo tse kgethehileng ya bitswang mang e ra o qeta ho ngola mabitso a di ra ditsebo eno ya kgethehileng e be ke hona di-professor di ufang dimaraka dire ha ebe o qotsitse motho ya bitswang mang ke hona o nepile Bibele e nna le wena ke re e balang ka jeno itshepele Jehova fela o ska ba itshepa bohlale ba hao o ska ba ipona le bohlale mofuta o bedi o re leng ona o lwantsha Modimo ko Modimo le ha rata ho ruta nna le wena o seng motshehare le mantsibuya ka thato ya hae re se re kenile le boemong ba bohlale ba batho moo ho sa mamweleng Modimo re imamelanang re le batho e re tle ko hopotse hanyane ditaba tse hlang ka Bebeleng moo motho a ileng a sebedisa bohlale ba hae ho ya kgahlano le Modimo. Motho a bitswang Saul o Roma ho a bolaya ba Amaleke kaofela. Ha re fihla sebakeng sena a tlameha ho timetsa ba Amaleke le diphoofolo le ntho ngwe e teng yena le botho le ne di ile moo ba utlwa ho sa etse kelello hore ba ka siya mohlape e nonneng eng
ba tla nka mohlape eo ba e tlise ho Modimo ba mo etsetse mehlabelo ka yona. Modimo ga ke kgahliswe ke ntho ene o entseng Saul, na o entse thato ya ka kaofela. O re ke entse yona ke utlwa morumo wa manku le makgomo. Ke tse rileng ga di nka re tlo o etsetsa sehlabelo. Modimo ga ke kgahliswe ke dihlabelo, ke kgahliswa ka motho a utlwa. Sara le Abraham ba tshepisa ho tswala Isaka ho tswa mathekeng a bona. Ba loa makgobonthiti ka bo bona pele ba ka tswala Isaka, ba tswale Ishmael. E le hobane hore Modimo dimo tsa hae ho bona ha etse kello, ba sebedisa jwale bohlale ba batho. Ba loa makgobonthiti a bona, Modimo tsa sa kgahliswa ke se. Hobane ko bolelletse a kere ke bebele e reng mona Modimo ha ka ba etse letho ka ntle ho tsebisa baprofeta ba hae, bahlanka ba hae ba profeta pele. Modimo hore ke totobaditse thato ya ka e beya ka pela bona, ka ba ruta yona hoseng, motshehare, mantsibuwa, ke tswa go sasa ke phela. Ba jeno ba isa bohlale ba bona ba ntshine ke ba ruta yona e sa etse kelello. Re a mohlaleng o mong. Modimo o laela setjhaba sa Israel se tswa ho ntsha Egipte. Ore e tla ga le fihla ditjhabeng tse ne se ka ba la nyala basadi ba bona. Jwale o ba bolella lebaka na hobaneng e tla re hore le nyale basadi bao ba bona, ebe basadi bano ba le isa ba le hulela hore le o rapela medimo ya bona le fura le Modimo nna ya le ntshitseng ntlong ya Egipta ya bohlanka. Ha ba fihla moo ka baka la ho bona botle ba basadi ba ba Kanana, se ba utlwa thuto ya Modimo ya buileng e ka bohle ba basadi ba ba Kanana. Ho re leng teng ka lebaka fela la hore phoofolo e bitswang motho, Modimo a sa ka a e patela a ho dintho tsohle, e kgetha ho etsa ho fapana. Ke Modimo a itseng ho bana ba hae ba dumelang lebitsong la hae, rata ba henugela ka boithata. Jwale thuto ye ke ya ho bolayana jwale ka ho pheselwa dikokonyana. Maemo a teng ka hona yo le senya le leng di bang ka makgolo. Ho di jwe ke bana ba batho ka bobodu le manyofonyofo le bomenemene. O mo e rutwa ke mang bana Modimo itse ke le ruta ka jeno ho phela ka bohlweki. Banna le basadi ka rona ha Lesotho ha ba phele ka bohlweki. Ikinyeleditse mono ko kinyeleditse le wena mo ya kgabana. Empa nna le wena ka jeno re hopotswa ke morena Modimo hore na a ko hlo nhlakisetse hore na ke o kae mo ke sa ka nka o neya thuto e felletseng ke le Modimo, ho laya ka ditsela tseo ke ratang ho tlo tsamaye ka tsona. Ke ho kae e tle re ha o araba hore ntho le ke etsang hle ke rutuwe ko wena Modimo, ke neng ke ne ka o ruta ho bolae batho, ke neng ke ka le ruta lona banana le basadi ba matsatsing a ka jeno ho qhala dikemabo, ke neng lona banna le basadi nkileng ka le ruta ho sebedisa thethefatsi mmeleng ya lona e lokelang ho ba tempele mpolelleng. Ke jo fa o botsa nna o botsa wena. Thuto e reng ka kae yo re phelang ka yona ka jeno, yo re sebetsang ka yona ka jeno, reng ka kae? Re ya bukeng ya Isaiah. Bukeng ya Isaiah re tlo bala kgaolo ya bobedi. Buka ya Isaiah re bala kgaolo ya bobedi. Ha re qeta ho bala kgaolo ya bobedi bukeng ya Isaiah, re tla ya bukeng jwale ya Matthew chapter 24. Isaiah kgaolo ya bobedi. Le tsona ha re bala e bala ka mantswe ana temana ya boraro ya teng. E re ditjhaba tse ngata di tlaya di re tlong re nyohele nthabeng ya Jehova ka tlung ya Modimo wa Jakobo, o tle o re rute mekgwa ya yona, re tsamaye ditseleng tsa yona, hobane molao o tla tswa Sioni
lentswe la Jehova le tswe Jerusalem. Dipelong tsa bona, ditabatabelong tsa bona, ba tseba ho le dogi. Ha ba fihla hona bona ba batho ba ha ke nthabeng ho ba ke motho tla ho theowa ditheo tsa Modimo. Tsa Modimo. Bana ba Modimo ha ba e ka taelo tsa Modimo. Ba ya ka taelo tsa mang jwale. Ba ikgethile ho mamela nyele le bosiu. Modimo o beile bahlanka ba hae. O beile phophiso ya Sesotho se programs. Hore la ya kgaleng Sabata le Sabata. Zale rang afa o re mamele taelo tsa re a mamela. Ha ba na le basadi ba mo ba rekisitseng ho etsa diphophiso ba fana ka le taelo Modimo. Ha eta re tsa fapa. O e ruta ke mang. Nna wena thuto eo ke sebetsang dintho ka yona. Re buile. Motho mong mo ya ratehang ke bona ka ntate Marumo o kgauile a ka tshepe go tla khutla ka pelenyana mo ya ratehang a ntano ga tla petele re kope tshwarelo hanyenyana ke marangrang moo. okay mo lo ga ke wa me ntate lo so kgauile ngwana mme ka tswela pele ngwana mme ja lebo lo kgauile ntate ja lebo Ke tshwarelo ba bui ba gaba mo ke neng ke ya teng ke hore monna e mong wa mmino wa Sesotho wa bokgeleke ha a qapa pina hore hangata molomong wa morena ho dutla ditaelo, empa re batho ba kajeno re ithutile hore ha re sa batla ho tswa molomong wa Jesu ho tswe ditaelo, re se re batla ho itjela mahlonono fela. Re tsebe ho phela ka mokgo re ratang ho phela ka teng. Mme Modimo a re tshwarele ke ho etsa jwalo. Hobane kgafetsa e tla ka ha re ile thabeng ya Sione, Jerusalem tlung ya Modimo. Ha hona mo Modimo a tla phetsa ho re fa ditaelo tsa hae, ho re fa thuto ya hae ka thato ya hae. Re tla dula re tsamaya ka yona fela. Empa ile rona re kgethang hore le mo Modimo a entseng ntho engwe le ngwe a qetile mosebetsi. Ebe bana ba Modimo ba etsa thato ya bona. Dikolong mane mo bana ba rutwang teng, hona le ntho e bitswang syllabus. Jwale titjhere ha e rutile bana lenane thuto le felletse, o a tseba hore se nka ka ba botsa ho latela ka mokgwa ke ba fileng ka teng. Mme o ba le boitshepo hore bana bana ke ba rutile ntho engwe le e nngwe. Ke ne ke ba tswelisa hoseng ke kene dihlopha kaofela ha ba di tlatsetsa dihlopha tse tlatsetsang thuto e ke ba fileng yona tsa Maria. Jwale re ya dihlahlobong tsa mapomelo ha selemo se fela, ke tshepa hore ba tla etsa dintho tse nepahetseng. Ebe ba ikarabela ditaba tse ikelang kwana. Ho makatsa sekolo, ho makatsa titjhere. Modimo wa botsa. Thuto eo re sebetsang ka yona ke ya mang? Jerusalema le rutuwe ke mang diketso tseo le di etsang tse soto tse kgopo? Re ya sa ditaba tsa rona ho phetheleng. Re bala buka ya Mateo kgaolo ke ya 24. Ke dumela hore ke buka eo mmadi a neng a e bale ka boyena Malemong. Ditaba tsa teng re tle re di qoqe fela, re di ka re tsipa mona le mane. Kgaolong ya 24 ya buka Mateo, barutwana ba Jesu ba re ho yena, ke bona ha jwale ka mane mo neng ba re morena re ruta ho rapela mona, ba re a ko re ruta
rute kapa o re bontshe tsa mohlang le dintwa, medumo ya dintwa, ditlala, mafu a akaretsang, ngatafalo ya bokgopo le ho tapa hwa lerato la batho motho ho ngwanabo. Jesu hore ha tseo tsohle di etsahala ko ruta e sa le kajeno. A ke mo ke morena Jesu a tlwaetseng kgafetsong polelong tsa yare, le a bona lona ke le boleletse le pele tseo di ka tsa etsahala, le tle di tsebe. Ha ntho tsena di etsahala, nna le wena ba tlamehang be ba fadimeile le ho feta ba lefatsheng, ke rona ba robetseng le ho feta batho bohle. Mme morena Modimo o hlollwa ke diketso tsa hao, ke diketso tsa ka. Mme Modimo wa rona ya lehodimong a tle a re thuse, hobane qetellong ya tsohle Modimo o batla hore a tla ska ba fumanwa le molato, a tla re ke ba rutile ntho enngwe le enngwe. Ha ke tsebe hore na ke eng e ke sa ba rutang yona e amanang le thato ya ka. Dintho tsohle tseo bana ba Israele, bana ba Juda, bana ba Jerusalema, bana ba Kreste ba di etsang, ha ba di rutwa ke nna. Ke bala bukeng ya Isaiah kgaolo ya 5 e ntano ba re a qeta ditaba tsa mo. Re tlo tla re bala teng, re qala ka temana ya pele. Isaiah chapter kgaolo ya 5 qala ka temana ya pele e re, ke tla binela moratuwa wa ka sefela sa moratuwa wa ka bakeng sa tshimo ya hae ya merara. Moratuwa wa ka o na le tshimo ya merara leralle le nonneng, a e lema, a e tlosa majo ho yona, a hloma merara e kgethilweng, a aha tora hara yona, a epela sehatelo teng, a tshepa hore e tla beha ditholwana tse monate, empa e behile tse babang. Mme jwale lona ba ahileng Jerusalema le lona banna ba Juda, a lekele a hlole taba eo ke nang le yona le tshimo ya ka ya merara. Se ka beng se etseditswe tshimo ya ka ya merara ke sefe kantle ho seo ke se entseng? Ha ke ne ke tshepile hoba e tla beha ditholwana tse monate, keng ha e behile tse babang na? Isaiah kgaolo ya 5 ho tloha ka temana ya pele ho fihlella temaneng ya botshelela, ke ditaba tsohle a di bala moya kgabane tlo ipalle tsona. Modimo o beha taba mona hore jwale ke phamisa matsoho hobane ke qetile syllabus yohle ya thato eo e leng ya Modimo. Ke rutile setjhaba sa ka lebella hore setjhaba se tle se etse ho ya ka thato ya ka. Se iketsetsa ditaba tsohle tsa bokgopo, se iketsetsa ditaba tsohle tse madimabe. A ko le ikahloleleng hore na ha ke ba le tseko ke le Modimo, jwale ke re ha ke utlwisisi hore na ke rutile le nna le thuto lohle la thato ya ka ho Jerusalema, hobaneng ha e etsa diketso tse fapaneng le tseo ke di rutileng tsona? Thuto eo ke ya mang? Hobane nna ke a ba ruta dintho tseo tse ba ntseng ba di etsa. Moya kgabane wa Sesotho Sermons and Programs. Modimo ka lerato la hae ha ntse a pheella hore banna le basadi ba hlahelle marangrang mona ho phatlalatsa ditaba tsena. O ntsa etsa taba yana a buileng ka yona ho Jeremia kgaolo ya 32 temana ya 33 eo a buang ka yona a re, ke ntse ke tsoha e sale ho sasa ho ba ruta. Bampa ba se mamela. Modimo ha fana ka menyetla ena bomme le bontate, o re ho nna le wena a ko mamele, ko kgutle mekgweng. Ha re ke re mameleng, re kgutleng mekgweng. Ha ke re utlweng Jehova, hobane matsapa ohle ao morena Modimo a batlang ho bana ba hae ba tsebe thato ya hae ka ona, o a entse. Dibebele di fetotswe ka dipolelo tsa ba tsa tliswa dipuong tsa bo rona. E ntse le Modimo ha re jwale ke ba ruta e sale ho sasa, ke tsoa e sale ka meso ke ya ba ruta ba tle ba tsebe thato ya ka, ba tle ba e ka yona. Tsa theola hodima dinaha tse phahameng, tsa palamiswa dikepe tsa ba tsa fihla dinaheng, ya ba sa fihla ho nna le wena ka jeno. Moo banna le basadi re se re na le bothata ba ho phetla dibebele, Modimo o entse le hore dibebele di tsamaye difonong tsa rona. Ke hobaneng ha re etsa ho fapaneng le ho rutuweng syllabuseng e ya Modimo? Ke hobaneng ha re etsa ho fapaneng le ho rutuweng mona mo Modimo a ratang re tle re tsebe nnete ya hae? Bomme le bontate, sera sa Modimo
ke diabolosi ha hona e mong. Mang kapo mang, nna le wena ka raya ka thuto e fapaneng le ya Modimo, re tsebe hore thuto e re e sebetsang ka yona re itshebeletsa ka thuto ya diabolosi. Morena re fa monyetla wa hae le hore botsa le di nka kae dintho tse tseo le di etsang. Haebe ebile ho se utlwisisi lenane thuto la hae, o re tlohong re lokiseng ditaba. Isaiah kgaolo ya 1 temana ya 18 ke Modimo a re haebe ha le a utlwisisa syllabus ena ka hantle, ha re ke re reviseng re lokiseng ditaba. Ka kgatiso ya lentswe lena ka jeno, mohlomong haebe ke la ho qetela nna le wena go utlwa lentswe la Modimo. Ha ke go utlwa Modimo re kgutle mekgweng. Syllabus ya hae ntse le ya lakatsang hore e utlwisise. Bana ba dikolo ba nne ba le ba re matitjhere a mang a ruta fela a pholletsa fela pholletso di masile ba se ba feta ba sena le thahasello hore bana ba pase. Empa ho Modimo mona re kopane le titjhere e mamellang, e pheellang ho etsa bonnete ba hore lenane thuto la hae le hlakile. Ke ka hoo a laelang Habakuke kgaolong ya bobedi, temana ya bobedi ya buka ya Habakuke hore ngola ditaba tsena letlapeng, mme di tle di hlake hore ya balang a tle a balehe. Ngola Habakuke and make it plain that whosoever readeth may run. Titjhere ya rona bomme le bontate ke Jehova Modimo ka bobele buka ena e leng yona syllabus ya hae. Mme o rata hore re tle re utlwisise ka bobebe bohle. Ha re utlwisisitse re tle re bale, re tle re etse ka yona. Haebe ke thapelo ya hao jwalo ka ha ile thapelo ya ka hore Jehova a tle a re utlwe, re batla ho kgutlela metheong ya thuto ya hae, re tsamaile nako e telele ka thuto e sele. Morena a tla re fe monyetla ka jeno, a re feng Jehova sebaka a sebetse tlohong re lokise ditaba ho tlolle mo syllabus e sa kang ya hlaka teng. Morena le hlohonolofatse. Amen. Ntate a go mo ya le ba sa ngwana mme ka molaetsa o no matla o ba le mo sa hore na thuto ile be ke feng ena ga ya tetseng ha ka bere lwang fa thuto ya Modimo na mme mo ya ka tang ja tshepa go ikitse ka wena e le wena mme o patsi ka jeno hore na le Modimo o fana ka thato ya hantle nna ha mme jole ka ha ba hutwa bana tsa wa botsa go bona re etse jwang re rapele jwang re tla bona maswafeng re tla etsang wena go ipotsa fana ka shona ka le Modimo thato ya ke efe mme o e batle ha o e fumane be o wa e phetha ate ba bo gale ba tlhang ngwana mme ka molaetsa ono mme ba bua ka teng ha go tla mo hating ngwana he ke mana mo botle kopa ba go le thapele kwalang ge ntano ya go thetha ba tsa ka jeno ke bontsha fela hore he moifo wa social and programs ke nna ya di buang thoka jeno ke le se ishwa mokuliti mme ka mo ka mana ga le thapelo le tete tate mo di bala thapa kana le mme mo jala selebalo mo le na te mo di fo kwa ntla mme he ke bona moifo o ntse o hlophela ka mehla le mehla o bua ka tsa hore sa bata o be le molaetsa o fumanang mme he ka o shola tshwana mo ya ka thanye wa social programs se re le boa tate ma mo lena mo la pala hai e ka de Modimo a ba hlokomele tate ma mo ka o shola tshwana mme go pa ha le thapelo e kwalang ge ntano be a gaswa ka jeno o tontate ke a lebo Ha rapele ntate ya le mosa le rato le Modimo ka lebaka la ho tseba mefokolo ya ka Modimo ha e bona letho le ke le beileng kgatisong ena le sa o kgahlisang e hlakula ditsebeng tsa bana ba hao empa tsohle tse beuweng mona tse o kgahlisitseng hlokisa diabolosi sebaka sa ho di tlosa dikelellong tsa bana ba batho. Re phela nakong eo re lahlelwang ke tsela Modimo e se hobane wena o ile a re patela hobane o le Modimo ha o bapale black night party le rona o Modimo a hlakileng ya totobetseng ya o batla morena re a leboha
monyetla wa hape o hape o buisa le ga hore lahlile ho sena o tla o re kgathatsa hape hlonolofatsa bohlophisi ba Sesotho sermons and programs ba be ba fihlele bana ba ke ba di fihlela ka molaetsa ona ka o fetisisa ntate hlonolofatsa bohle ba tla mamela mme ntate la ka ba ke pelo e le nngwe fela e batlang ho ba ka lo sokolwa ile ka nnete fumana pelo e jwalo mme o e sokolle o isireletse o e baballe mmusong wa hao ka o rapela ka lebitso la Jesu le bokwang ka tjeno le ka mehla yohle amen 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 wa bua ka tantle ya ya leboa ele mo ipo wa susama and programs se re fela he o tshaba go pa pela go tlantle ha ebe khotso ya tshepa hela go tshwaretse mo gaswente bata e nyamela ka ba matsuba skulisa mme ke a tshepa he ha ile mona fitla ketelo nya gaswa ka jeno ka ya le buletse molemo wa semela sa rona wa ntho go le ona tema bomo ba bua re ya ba etsa fela go be ke tsere tlhoka tsele golo la o khutla o bila Yesu Kriste me ke thapela wana ka go fela gore le mo ipobe bohle ha tsa tsele fitla ke be re itlhophile ndate ka o shwa te sha re sa te re ba bui sa ngante o tla kopana hape na go etlang ha ebe khotso